Bore da bawb! Wel, mae'n ddydd Gwener dydi? Ond ydach chi'n gallu enwi dyddiau'r wythnos i gyd? Gwnewch efo fi. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, a be sy wedyn? Dyna chi, dydd Sadwrn a dydd Sul. Saith diwrnod mewn wythnos. A dwi'n siŵr bod chi i gyd 'di bod yn brysur iawn wythnos yma do, yn helpu o gwmpas y tŷ, gwneud eich gwaith ysgol, ac ella bod chi 'di cael rhywfaint o amser i chwarae hefyd. Wel, dydd Sadwrn a dydd Sul ydi'r diwrnodau perffaith i chwarae de, a mae'r penwythnos bron yma. Felly heddiw, da ni'n mynd i ganu a dawnsio am chwarae. Cyn i ni ddechrau, a i dros symudiadau'r gitgan efo chi, iawn? Reit, yn gynta, da ni'n mynd i godi'r droed yma a sefyll ar ei blaen i fel hyn, ac wrth wneud hynna, da ni'n mynd i roi'r fraich yma i lawr, fel yna, iawn? Felly, y droed i fyny, a'r fraich i lawr. Da iawn. Wedyn, yr un peth ar yr ochr arall. Fel yna. Ar ôl hynna, da ni'n mynd i gymryd tri cam ymlaen. Felly, o'r dechrau, un, dau, un, dau, tri. Wedyn de, da ni'n mynd i sleidio yn ôl a chydig i'r ochr. Felly, ffordd un gynta, a'r breichiau allan. Wedyn, ffordd yma, a'r breichiau allan eto. Wedyn, mae'r fraich yma yn mynd i'r ochr, fel un, a'r llall, wedyn i fyny, cyn dod rownd ac i lawr i'r gwylod fel yma. Wedyn mae'r fraich yn mynd i fynd yr holl ffordd ar draws y corff fel hyn. A dyna ni. Felly, na i ganu'r gitgan rwan i chi gael gweld sut mae'r symudiadau yna'n ffitio yn y gân, iawn? Felly, Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Da iawn bawb. Felly, un, dau, tri, ffwr â ni. Amser deffro! Dewch i ddawnsio. Reit, felly ar eich traed ta, barod i fynd. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chware, drwy'r dydd cyn amser te. Dwi'n hoffi rhedeg rasys, yn gyflym, gyflym iawn. Dwl i chwarae esgus, gwisgo lan fel clown. Mae siglo ar y siglen yn gallu ngwneud i'n chwil, ond mae llithro lawr y llithren yn well na dim i fi. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chware, drwy'r dydd cyn amser te. Sdim byd yn well na chwarae gyda'n ffrindiau drwy'r prynhawn. Lan a lawr y rhaffau, dyna hwyl y cawn. Gwneud siapiau yn y tywod a chodi cestyll mawr. Cadw twrw fel mwncïod, gwneud mwy o sŵn na chawn. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chware, drwy'r dydd cyn amser te. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chware, drwy'r dydd cyn amser te. Da iawn chi bawb! Reit, dewch i ni fynd dros dyddiau'r wythnos un waith eto fo'n gilydd. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, dydd Sadwrn a dydd Sul. Da iawn chi bawb! Wel, mwynhewch weddill ych dydd Gwener a dewch yn ôl ddydd Llun i ddawnsio a chanu i ddeffro'n iawn ar ôl codi o'r gwely. Ta-ta bawb!